этом конфликте, который произошел в начале августа в общественной среде, Артанга.орг опубликовали в Ютубе, в Фейсбуке материалы протокола допроса Идриса Абадиева. Какое твое отношение к этому, вообще к этой ситуации? Я следил за всем этим и с Идрисом разговаривал. На нашем, на ингушском я отвечу на это все. Тут на русском всех слов не подберешь высказать свое мнение по этому поводу. Знаешь, Руслан, что обидно? Не обидно то, что сказали про Идриса. Это не обидно. Обидно, кто говорит про Идриса. Нолдат Идриса Эмер. Идрис нахауз, мехкауз. Идрис измелил яхамхол. Идрис тахан согласен. Тахан арян согласен. Тахан камен вопрос. Ютшил согласен. Идрис десятки лет хауажи. Шикамен доглазы, шикамен вопрос. В парламенте улучшан. Шикамен вопрос отстаивает. Шикам бахансе. Багдад дауал шахвин сагу Идрис. Но тахан мчахар буакцош хаалил хабуж улучшнаха. Дервор бехвегаш, сехвор бехвегаш, эгромор бехвегаш. Знистац. Схарст. Азиахатш хад мулша яцас. Алхамдулилlah. Иш ма хар булцнах. Сам хамайкинге хар бул. Аллах рязгал. Аз баригиш бац буцриш. Арбианчан, халбианчан, лилачан искренне шейкам бахандуш. Диалду лилачан. Аллах рязгал. Зарикамыштады, искренне малубуштады, малуацкуштады. Но гуш доуцы дезиш богуш мебицали пецаш. Юсры, юзжи, камон мастры, юзжи. Примерно тогда Идрис с хагихатски чаевиха, зерик опубликовать, зерик первый раз, зерик барига цур адукцина, зерик бела скаш хаяры, калой ахиговый ахшса гурил. Зуёк с чаевиха, вот Идрис. Это, по сути, печать от вот имеет играть, юсы. Он декужур, славный мужур. С первых дней войны приханулась, то оппозиция, в 2008-2009 делочкам. Цун гыргыл научу, звуж научу, драл маскер дэнца, яры адул шаны кривалилыш, стукач шаны алчы, вай схати цадац. Гуч вялчы тях, гуч вял хар важлатыш. Чур. Адул дулчыр, хар важлатыш, масквиляцы чытых, вот таус султыха, евкур власть хак мавенька, цул телефон жертыш, бол арвах калсу, аз макши позбицелица, пресс-секретарь главы республики Болгария, Арвян Чуктиха, и с этого момента сухайкат суши, что сайт Ингушетия.ру Болбеш Адла, ехтыш без статья, что мочили пацуч, и статья, что трюма датиш, трюма хаец, в течение дня, сыр трюма хаец, яхсу и в куруцане, уиздахану, сунхейн дат, фызбы, зломать, а что те статья яхш. Уапыш буцжи, то без статья жертыш хамаждил, дыш, конечно, в итоге Евкуру сдаригдил, отсюда даридят, цултеха, цигмагаси халяца, кефта хамаж митинге, сапхош, адл, а чего? Кауш адл, лицем лица, цуча, не вдуца, цаю лицемержми, возлил юсрж, герой же твояш, цуча, не вдуца, сапхавиш адл, заявление зейцу. Валлах адл. Дикшара, ахшара, сакоша, судите хвиталцу, конечно, в итоге по 3,5 года судомыжей дайцу сакавоша по указанию Евкурова. С процесс юдыш, первый год процесс юдыш, это Евкуруза, Евкуруза, дававка с пресс-службер. Пресс-службер, болхар, там и вяхтинге, телефон тихе, в Москве, общество, родственнику, цу телефон тихе, штистку горсо, сосыгует, цистку без мужа, Москве листает, наверху, наверху. Сушважест, юсери, сделал маст. Бокл хамал, ухадуцто на дырке. Что тебя шутки, а в курвор. Швейни мочи пайки, долдят, что шиви уалрс. Цудеш хамдерс, сайт хацаратир, аяхкар, что тебя кешчешам в курвор, а чутешам, юлы, аславор, социт, улкулшам лац. Суика из диадлужу хаман, аз кендер валдих, аз бехказму ехпак. И сязя заявление, хвежиш, хайвах, я зивкур, зязи, а не зяйраз. Полностью движете газ вопрос, я цу элче там день тешу цуиру вот я сагер
Цуз ял чхал суди цуши юдыш фуди вал миш ришит ди вал ял аз ришит да сен дик да дали ацал ришит ди на второй день ацал вал ришит ди Сик суди ришит ди гаш ди хамхайя юфкуру халих изицунда тахан народный герой ходил уже Саид Салами цунда цундян депутат парламента должносту ойга минюсти хаким датухты гохаян он дошло. Но дело до конца архитектор. Куда это дело, судья атове шида девяжи шида царнулся гол судья атове по полной программе судьи ухазбиш соус атовашда дать антолог из навод сюда сразу же суд парламент депутат да арвал ер Москве алхи цигич ежвах минюсти хаким хатуар цигка игр их курус докко в курсе вот вопроса циг минюсти с хатвейт рехтеш но устучак де анзер суд я резко оппозиционер хана народный герой хана народный защитник адвокат хана ер юсер айхай по сути юсерие тацунца ларташ хамажды хана штахан Камбанцы лятады уже свежий тона цу дел масной команда тут бог кузунда дишера ахшера мехкер арбуришер свежий дела конечно то ведь судом жита и царь мелю аху балбахи кадр шахмаж де царь камди вашта до доче змелду зум хабят сутон просто дел масной судук булш дахвачес поно дахвач до тухарни качмол вещи юсерис кого из юсери там абади идрис цумую уже юсеру وُتسته еще согласились. Идрис, алхамдулилlah, قبل قباح بيتنا. تغن باتس, تغن لا تقولش, بدي والله مخ حارة شا لا تنرش حال يخشانها. تربون تحط ميكرو حديثا أورا بريوت عيال خلص ليدر, إيش خلص ليدر. إدريس أجي خلري وشان تغن يغلي مخنودو لا تعمل الله يجمع صوت لا تصدش خدشات. إزداد سومجنيدر. سومجني خنرد ولا تنباخش بوكونخي. وتشكونخي بوابتشان. ومخ أجدك أبو بكينا دعوش بوابتشان هلت بتشان. صحمد تعلات توجو مكشي بين صحمد تحسوت نوقف تعتو محمد بين صق سجواتش دقر عدو تشيفكش تشيلوكش يهتش عشكوش بتنا تصوت يهتش تعاليوش أنا هاي إدريس أولو إحتا مخكل بتصدق لا إحتا شيروس حمل قوت لجه إدريس تانتو ثانية تديال ماسترش دوحلاتاو عدلا إجر بيعدوش عدلا دوحلاتاوس شي قمدي شي قمد أجر إزدر بوجبو كونه في موضوع بياش كونه في تعبير سودي جدات سجاد حنين دي زجاد شي مغبات بلاد يبريك غلي مغ دعبه قد عبط غلي مغ تحكونه بيتي يعني شكون خي تقولي دوق قد ده دوق قد له تسع دوق قد يغل الصداق يزج شكون خي بيت ممكن بيت حماد الله بيش شكون خي بول شي موتك حالاته شي درج حالاته كون خي داير تحسب واحد يبقى لك شيء اش دعوت تبوجبل اش موتش خلاص بوجبل هاكل يبوج ديرودوش سقدوش كون خي بوجبل كده ازرج بوابا بومخ جبوابي شحال دوح اللحتاچله و ادريس يرشتغن ابي خامابات جبوابي شحال حي اغاني كي تغن ادريس بيوي غير كان تعجب كلوا ولو خنبل تعجب وبشي بالواتش تعديتي بوابي باترج داو بيج واحد بيستجاش توتش بها شارق الشيء по сути Идриса цакамдут шоу бац а так цу язя южу тяхта цу шиёг уже пояснение что нет мини цу цик фиязля да но сбеви решта чар лилдерсон нис хамхет сон харц хамхет с халхян лилш сбевиш хамажаз лилж колоях с даже муц adam dat sozusagen Idris الشرعي سمي خاوخات صباح باليوم شرعي وقارلو بتصل بوبي حمد دتسو إدريس وخاطر ولا أصباح باليوم زديت الدات زويخي تقواز يزويخ تقوالي ووج بيخ تبانس إدريس شي ملوخو إدريس ناخا ملوخو поэтому بده شي نجحسن كاخد بالي شي أدوك نجحت كاخد تسلو قيل وبروش بش يز أكيد سو إدريس بده إدريس يجي يحق عزم سوش نقولش حق الله بدين الله شيخ من دغل زرغبة تمام بس ثانية زكازة ليل خدقس ليل دشتغل زكازة نجحسن كيف دل دلي زبوش ديان دلي زوبروس يولجلي حمش يستك شرطك حديثة حضوخا
أخي إدريس كياخدو سفندر Молдавия, хата, вопрос ищет, видишь, марка, Я думаю, цани заказа беш был бы отец. Аллаху, харцу мелюцер, харц мелюлер. Ши командор дялдор ватш, ши интереса мелюлер. Аллаху ши ешул руху. Задокуется, водуется. Соли, сот яхас, молор яхас. Хулхулус, конечно, в итоге, как учит долларс, да. Что по шариатскому, на неделю здесь, неделю-две назад, по-моему, шариатский суд у тебя был тяжба с... Батлхаджинцы. إدريسي يولددر إدريسي شريعتك السوديو جولددر سودينا حبي خابرش رسلان إز ياخو بروسيس تخنا ومخدو قشناخا دولكو يولش تخنا لو بروسيس مخدو حمد بالبولش بولنبي ومخدو حم خوش بولنخ ومخكت داب بولش بولناخا بدو حجم داب بولش بولنخ تخنا حلوات بولنبي تخنا حلوات صار كوش بيقص كوشكو по сути, Аллай болуш, цангалай хабян болуш, цангалай ан аяхш, яз болуш, нахбус он хузы цангалай ан хаквастят, белхарой хаквастят аяхш, азгалай ан болуш ан цуипе, аз белхарой хаквастят ан цуипе, булгучни ан бубатла хажмурдя, мержей бубатла хажмурдя, галай бубатла хажмурдя, варцой бояхш би, аз же хаквастят варцаев. Но شين قصد يزري إنتريج يزر تو شت محمد وبلخروي عن بريق بلخروش عن ده صح ما جلوس حقري وسقو زراو وسقو وسقو داجت سينر تصغر تحديال ماستا وري عن سينر تصغمل الجوس الرجال الشاس تقول تيبر على الشاس بلخروش ثاني قالوا نجوح صار ما خشرت صار بلخروي تيبر بوج كينر بسون بوج ونو أستيبر بريق تيبر دواش يعني داخش از ديتسا دوش وتيجي قمال رياض بواتش قنخبر از интриг стану лилю кукиш соузы чуи аз нус قمال аз батла хажмурдыш али обозначит тут секс قمال когда чана цутей قمال со нусша соузыш сагу так здраво вала хакли уш сагу кунаху уш сагу бусу уш сагу ца беют шу хамо барч тейпали барч тобали حماش دوت شات وين دخلوا حماش ياخذ دات دخلوا شيء ياخذ دخلوا ناخ زوبروس هي ناخذ عشان كده بسواق شيء السيبال اللي عم حبيخ أمر زوبروس سو حبيخ سو يستوور سو ناخذ سايرنا وعشان كده جديد خير سو يعني أنا أرجع يرنجح سنة دخلوا يسوق بودر برش وش دخلوا استقر قولوا والج ماز والج بلي صحيح يزر دخلوا شو ماز والج بيرش تقر قول بيرش تقصيد والج بيرش وارسوي بيرجع واش حوالي واش بلخروش ثاني دوس صدر ومخدق كل خيدر شو ثاني دوس كناش وعشان كده تتصوبرو شرط شو ديال نو طول خوچا بونجا بيك باچا فو خات نظراني ونظران سكريون داچا خوچا بلخروي بطل حجم دبو بلخروي وارسوي بات تتصقش وارسوي اولش خزادات سون خزادات ومختن ادما خزادات يغلي بات تاشي مردجاش قمديوخ قمد السوخات بادرياش مردجاش там غزالين сухозадат мурдыжаешь там надо твой овцар поэтому жмолов чай махич там точно это даже белхрой мурдер был батлах мурдер был нафа мастер главш хамал бокоят социальный при хакали булш порядочный булш бис цар хал бялат чали лилбер вот бой с юсер доль хош цаниqi нахби так بري بطل حج مودن ألبويات هم أزيات تقصدويات ثاني يدق مسك نخباق شيء ليلدر قصدر فتو شيء دعم به عمش عن جو كان تسلك غير عن عمش سكت يوتهوا از به هم هيخش هل بيلاچا به هم هيخش دنس دوات هم هيخش وين عدات وين كونش تواش هم هيخش حدواش الحمد لله بس الشرعي بيخر حيواج نكمبيتس ده وبروسيس صديقي هيخم بو بطلع جمهورش هيخم بو صار بيرش واقعا اونشا كانشا قالنا هلغي بيحنا بيوت اجر ديكا والله عبيتش تركيا كورت مختلي ان دوخ بطلع جس تسجل بيان حلال بو هنا داخ تعمر دو غالوخ انجليو خاف منجلي اخ تعمر دو غالوخ اخي ويلش حميلخ حيالش ديك استاذ بريد يعني دوخ مش بوكو بطلع حاجه تحقق غلغا فيديو واتش
بطلع حاجة مردة سقبي تسوشيس يوق شخانة تقطع والله بيبيز يوق سليخت استغنت شبار تيجي خلنا حبيش بالناخ أخو وبيخ الناخ أخوز بعد تصدق صار وزغلاش جرز بالتالكو تاخذ الحمدات أزدوز صو تصطيب النخ تسوق باخ تصدق تسوق غير النخ باخ قش تيب ويسبلي تصدق كان صار ليل ده أخو ويسبلي عدم اللي صار ليل ده أخو أنت شو زناي صو صعب نسون وديويتن ده تاخذ واخ دسا تحشو شدواج قبل باقنا بوي مخ دق نلنا بوشنا بقبر صار مخ بيو دي مولدي ادو زوم اخي يزوم ديال ضحك توا يزوم ديال يعني داوش سوات واش كيتش دوت كيتو واش كيتش دوت اش بيعنا بتصا يزوم ديال ديشاش ناخ دوت كيتو ديشاش ناخ دوت بطلع حاجه حدود الملوجه استوري جوت اخي حواش سوات كيتو هات اخي يا شريعة كسود يولا دي وبلس مئة تنجح اخي وا نخشكا تاع وا اخي ديتل وتاع سو دادي تنتر سنبوسو يا ديتل وا نرج ماي طريقة ناقيك ستا سو نرج ماي طريقة تقول حوشو ديكا جبوس عالي دوز نرج ماي طريقة ناق خاط ديزر سو ديتل ارسانو ابراهيم يا ديتل سو وس ستلو نور قوت حكي فدر ان خاطش سنوات اخي ديرج بريتسناك بو جوك تجي فناك مو واحد بيستجي فناك جبتي يطغن يدك ونام ديال استيمون ادم كسر جبتي حبان جبتي ماك حبيتها ما يعرفش اخي ما عرفت قيدا جمال رجبوتش لا عارف شاطر جبتش كسر طبعا ومخ دولار وين خو ومخ دولار خو وين فت خو وين طبعا دولار بقدر دولار سقوات بطل حاجه خيتاوخ كشي حاجة أو تاوزو غلاش إنجليز غلاش حاجة هاي بطلع حاجة ديادا كشي حاجة ورخدا ومخ ودنيا مالغوالا دنسا وقلب بصل نغبها تودي أخذ بريميرنا سوق سدي تبصل خد سنوان خوي خب إيش تبصل إيش تدق غوي خب وستغن حاجة من دبوس ونغبوس وأبروستا كشي حاجة غير ورد حيتها تبصل خد دياشتا سوق يتجوات أنوخش كارتش نوخشي مفتي واحد طول عمر خان الإنسان بصوب خان بياخش أختي بعض ما قايتش بصوب خان ممكن بصوب خان أتكبردينا بالكاري ده تماني يعني أديسكي بريميناج بياخد إيش بصوب خان دعبا قرجي بصوب خان وهيك باخش بغلي بصوب باج مش تخم سوبيت جوا سوبيت صحاب وحلاش ده بقدر كيشي حاجز جعكش أدياخات كنت إيرياج نخبو مخك بقدر حاجة مردش تحل بيان الله تجبل نخبي إيش تساتير أدياخات هنيالش إيش نسبة كأولي لاب زازك لا أولي لاب إيش لبوي شو أولي بتر نرل جاك مش وسكواري جاك عائلة تن أولي بدل خيتات صار دشوا إقبزاي تام صاروا باشين زاي دل خيتات الحمد لله كش حاجة وين شو بتاعها صار تير جاكش على أخا تحسب بوشار كش حاجة ورد لا صار نوز بصلنا بأخا بطلع حاجة حيش خان بطلع حاجة ورد حلوتش سرود نخم ده نخم أوسكلش بصل خم بات زيادة شو نوتشو لوقا خاطو يا تو لوقا يوسر يا تو كل بصل نبرة تصنع исторический документ شيء доказательство تصنع كشمش ده شفتش لاتش هذا خطوي كخ هذا بوكوانا تشيك هال دخل كخ كشمش كردياتهم بس خزبي جبرة أو تسيج شجير كهواخا جبرة أو محمد إسحاق هيك كشمش بيشات ونالنا عن سجوات دنينا كخ جان دوكش دوك نك بيبيز الجانش دي الله تش صرنا عربي عدوا يازي خلق عربي جازش دي بارتا محمد بن الحمزة بدي مش تحن عربي جازش دي بار يازو مش وجد شيء داتش الله تش كشمش دت سيستمات دات از أبليكوات ده حنزق حنزدال عند البلجاش دي نش دخل خلص كشمش صند يونيت بتصند يتسيج مول بي أنا تدي سنالنا الحيوان سنوال خوي طاش خوي تبص بخان والله مكتسخزا سنياندا سدي أور صدا حمزة كو حمزة دا حسين وحسين دا البزر دا جزاك كو نلقي جزاك خزبي يجانا بيش وسبش ستوغو دا بيريبس نسليني كاكي تسيجش تعبير الله واجه تسيج تعبير الله شفت وقتها تسيجش كاك تعبير الله وز تعبير الله واجه زبوسو بخنون دا صور ديخي ديجاش سجا نومس تملوك مركز هذا ديجاش ديخي نعوز يعني شي نومس ديخي تعبير الله واجه تسا فوكس دا سنوان خوي صوتي موسى دا جنارتي دا تورمس حشو 120 с лишним лет خنولوكس ليش هذا بس جنارتي
Геннадий Хаш, Стомас Хаш, Тобот Хажа, Шош Кнуш, и полковник царской армии Саудии Муса Вичен Больш, Стомас Хаш, Геннадий Нар Оля Адабдол, Сагвер Олшану, Вишацик, Унаксик, Санавой Садей Бусунахам, Новый нажимание Дарикатахам, Стомас Хаш, Садей нажимание Дарикатахам, Индула Оз Нахбеха, Оз Бусунахам, практически Дарикам Бусунахам, Оз Тазердят, Татарман Диндухдиш, Оз Царис Тазердят, Диндухдиш, Татарман Татариш Диарвинхам, крещение татар, да, Мей, Змухамаш Узидилдят, Диндухдиш, ну, Дохлуцлатиш, Цибуш. Ван халчболуш, тамаждылдыш, ускунхи дохлята. Конечно, цацабош жаркиш ихтахан, цары киши хажу армина жаркиш акиса. Аллах рязхолц, киса дас дариккама. Шаму тонбеждар табил, мехти цани, мох дохлят табил, индуцтуш. Мола мох. Шаму крепости хатвину. Цигич крепости бич белхапус мох. Крепости хакашда рази квами, циг хакашда мужич ми, галаш ми, уалка ми, цига халч тарги ми, крахки ми, цига халчу хава. Крепости километр обойти, да, очел километр походить, и на километр. Крепости от этого ничего, ну, так и ла, кача, логическая логика, а вот крепости, там да, ну, галаш, индырит, сугот алчок ишмерится, не андрит, а что это сейчас? Ну, логика вообще, уха, гуц папыш, логика и уж бац. Так, то керест хандали, примерно, том хандат, что керест хандали, шендай, цар цан, шарадали, шара жаркиш дел, да, куда цар, иш керест хандали, цар дядей набегка, цар чуттиш хамадиси, уздеси, ну, жаркиш латыш, крестыш должны цана латмадиси, да иди вообще кышмиш. Олаймер крест латыш кышмиш, да иди руслан, цана, сунам да идат, цар дей мохш, мы цана ложбе, крестыш утя, садей чуттиш утя, мох набегка, савурхи дей. Поэтому я зернига кирдя, я хабан беймел да хамаш атдехкиш, около юсриш, да хала я юсриш, да цо окаман бейм атдехкиш, бейли уже кастядер. Аттаган цар идеология, цо бадла хажмурдиш хавотя идеология, гала беймна, балла баби без цар рус, цар си хану дуй, цар кала атуdur, зинадатсвей. Зернига идеология халқи бямш. Это накопилось. Запись Ариани, еще запись Ариани, запись Ариани. Первая запись Ариани Чхан. Почему в 2013 запись Ариани Чхана есть халхануа, 400 есть халхануа, что хамажазю есть хану. Первую запись Ариани, Аллах дишана, койктюртер, притничаса, адла мотбер, чусурку, где кадьянцал, шкафта церкви, жнам митниш, анвей устазу, канал дячхан цар халлач усагу, белгрой, совы первую дал каналца. Цуда цутачи бесеня жул дел мосту, Аллах валя сак бусудичи, арвала зитутсу, ячуга, соусу грозни вар цуган, не нуду канал, адер соусу грда азби ищаться, Аллах гешнут сун здра, цудуаш, мягка нахзра, азбекты зуихай, зайдяч камела, но нахуду камел, беда надяхаш, дел мосту канал дез, юсри канал дез, бишуш канал дез, сдейт еще уж канал дез, он мягка хаки выжи диша нахи. Я мог булат бәбалыш бейериш, цан вашка берджи, цан мог буш хылк бежлятта, я муртият, я риш халглятташ. Иш хал бизиштей пара, унахи нахам балави, окамыц дак булш. Аллахы хан сардига диаладылар. Я оплыш суги кычып качы жмеятся, царишики жмеют, а он охчишка, сам хачу аля, камер хапот, телевидение. А я уюзер дак писвал, что лерги хитвар булш. Мачар диет тронер, мачар иница деш устазу яш. Цоган кал мать лерги хитвар булш, ингушка телевидение, хапнука юсер. Я хачу тахар, а у кашмиш цанди цар. Между что делаешь, он подметает, да, город, называем ровно год. Сулерки хитвар была телевидение, а после Зюсер, о мехда хамалари, председатель правительства, кунхи хамалари, хамбат Юсриш, хамбер, мох хабяж динадец, я мох о мех Юсриш, о мех, где бегали уже, хамаш хамбер. На этой почве халари, они Юсриш, я подчак хабивали, правительство, председатель правительства, Хасиси Калыч. Председатель парламента Мелярыш Хасиси Гишкалыч. Прокуратуре миллиард Хасиси Калыч. Следственном комитете миллиард Хасиси Калыч. ФСБ, МВД, я ведь подчинение Калыч. Трет я хатца, любой дальше. И вот так хабит канал. Это цадина хандацу стал. Он нахуй обятся, зумыш дил дятся, берел был, хамаш дил дятся. Кот дят один день. О, я не силовой структуру, республики, айлаш дина, сам был бешхани, единственное, законах. Ерик силовой структуры, законах, прокуратур, следствие, судыш, я не кайт сейчас.
за все эти 30 лет цакмунахан эльжирки Ибрахим. Цакмунах, ты можешь себе представить, замик парень воевал бекуш, цукенку полностью царь был, был тиш, а был царь был убийство жен камал и я сбол бы умол я, Москве там была царь Тиховин. Иби винер зоя, иби сомольги косык тахнул лужу, косык хотя бы тахлат лужу, сага Москве архиша бол хабе, Москва спечатаешь махтер косык ужваться. Уимек, но простой парень, вахабит, вимек. Это гнаха общественно политический деятель, вальсно общественный, религиозный деятель. Ужвал сагви, ухмех. А в Москве да сами уже культязи печатать, а ужвать из даже силовой структуры, из Ибрахими кардаться, качин кардаться. Шамушар из хану дяди, фадяти, малдяти, фалил дяди, цар хоху дяди, сон Ильжики Ибрахими сагначину, чи унахора доглядал, уступкунах бибуабе. Нахбуабе бибус. Царепи да паляца. Цар шамушар мой. Шинби йол моджуш тахзам. نغوط دوش ودوش نخبط بأنك بطلع جو شاش موج ورص صار عليه وش عندي عش قال صار عتي نخشاجي تعرفوا جزيرة تعرفوا ترزجي ومخبو صار يوم يضيقي بس مخكا خورس نو عادو صار تصدوش شيء تعمل جلدو صار ثاني حد عادو وش ديان مسكين خو مسنيا خو وكوكا زمو وجوا ريسبوبليكش خو أنت وش مسنيا وش ديان وياخذ فت داخل جديش داخل غلا ويش سوش بطلع حاجة بطلع حاجة دعوة في الشاطئ يا إيش إني قلت يباخ والله الله بك أول ويش شو بيع الأرباش عند يا أخي صحيح يا إيش باخ الله تيسي رستي الله بيحاول نتصل ويتقود شيء صار كلا فتساوي إيه كده زرع دات وين دارب يدي يا أخي أنا ألش دوت باخ والله محمد بعد سيات سجلوش بقولوا دوت كون كبر صار وصار الله تقول تصور وشورت تكون كبر просто уже قصة كاتشات ناخذ شيء مخ خيشة تعمد تسيقي سو грозный вехал кашера грозный почти кваве халсо почти должен халхат сук Allah вясхалца сунца цедеш хамсада сукиш нову лудец вопрос обсуждается даже но тем не менее кашера вяга شو الجوع يا أخي جاهز سوتسبينو سيمخك والله سوترمير أرحجة شانا هاي لكر سون جراس طلوع وامش بعدين شان بيرو بيسيا ترمي شو سو إذا حسوا سو وامش بعدين شان جروزني بتشح سنو يا غايو جو حول شو مخيطر سو سيترمي سيميان بيأكس تبعي مش سيترمي وامش حبيبي مش تاجا خالص بطلع شو مخك باش السوق حل حاش كتير دانسا سعقي بالطريق تعيخ بالطريق بلغروي وقص أبو ألشي باخ بألشي باخو زوم دجيل بألشي بغداد طبعا عادوا بلغ أربعة الحمد لله يعني وش نقطي من الأربعة كتورو غلطة أكريبس طبعا وسكون خيبة نخبة ناخبة ديك زوم تيشابو بعد مشبه عاشوا إيردان سوحة ترجع بلغروي شيخ من الشيخ بحكش يخبط شبه قعبر إيش صار موسر أوف شبه تشي حاجة إيش وزن أوف دين قيدي بيتابات وزن نحتاج سانتي كاتشا بوجوس صبوا واتر تنا دنقيقي أوزن خد نخش مكان شورت ماتي دنقيقي أوز دوز شورت ماتي دنقيقي صبوا واتر أوزر عن نخش مكان بروستا تا شيوخت تقصق والو أخي تتصل عاشوا كتير ديان خدصل ونيابت إجابة ديان قبل شيء صح كلمة شباب أبل تسان تحليل جبرج بي كل عقيدة أن تحبوش أغلبي كمان بوش لأن تشيف Картоев, Буккобукаш, Галаев, Ухуднян Диапас, Ухуй Мехка Болдах, Тиши Мехка Хапита, Ши Мехка Бах без Ахрицу, Цуахар, Далдикштан, Улцарцан, Вохвис Ахрицу, Ухмех Рикштети, да, спростой вопрос, яц, Марчик Куман Берикштети, Марчик Куман Зумнилдиш, аз Ханчулди, Хуш Халхар, Прикрыл Дядерцай, Запись Яйрацай, Руслан, Безарам Техводыша, Соуц, إمدلي ناخ حكيت شيء خمس خل شيء مخك خل بصل ناخ خل نو دقيق ده ناخ صار استغل ما يبارك بجد صار عادو دجى وقتر حاول دزي هم عادو где-то закрывать где-то можно купить начать ЦП эти шихапой тимуляр юсы дер цар шесть если гелей
замминистрли лел, министрутендер лел, следствие прокуратура ипцали. Вот того, алхамдулилlah, хагушнян, поздравили, аду хагушнян, хагс прокуратура чистки таюлеги, следствие таюлеги, судыш таюлеги, мас аду бог хабежу, чемпионский клан хаят. Накопиться для хаен вопрос Руслан, это шали бех вопроси, то так накопилось. Цигче канал лица шанс вопрос от олда. Долгорос ашкетер хандерса, истхолер хандер, соцовет шаре хостер две антер, именно голый хамал ют шел жолжо вопрос что соцовет жол тяж аду накул шакул шара кыстен дагез сабр две жух иса так карантине киқа да запись харю ачу то аху канал жут хар хамал куна вети бахода интернет жазу калмаку хамал куна бар яхш царя жут судачи Ой, шаре бихал, уйка улдани, дук юсер канал лица Руслан, провокации бог кажи, цимахи бог кажи, провокатор жбажи, провокации его шел, чем суббота ачика, бертаж мальбу суббота, халя, хабир гуморизу назрани, провокации езжи сагу, дали бы моряш, это хатулавц, словом ясен, провокации езжи сагу, дынц, я хочу тайпа нисти давай лавц, суд хамел бехка был, кина, Аллах резхолца, Аллах сидолца, же провокации жвачки табаца, же нисхуез жвачки табаца. Тогда цу ахайну, бехкезу ихч. Явыталус. Хотя цу ускамал я записи, цу ускамал деч. Лехтал уже барх кешварту хавала шаби. Цун толок выгуш. Хат адуц что канал он дизец алишел здоровый провокации ешел. Хотя вайнху цу буцер уапыш бой питайот диаса кендрас, аз иштиандацли аса кигдан уапыш буцу. Буцу опиш буцу юцу харцу и вейн сху шамуша, но тем не менее вейн с провокацией цизен, да, бехказу их жвиром, все то, да, больше не балуйся, сдохойся я. Кабалваться дой, то сыгушара их глаз. Кадахет бой, галай яхш, шей плавали пернах, схвучно дмади, это гучно домолчу, царь фудамал дахвадля, фудя, молдя, галах связан вопрос, хагушно дахмуштуали, дахмужи кышкой пару такой царь когда. Но это он юху яхой царь, он юху яхой. Диалдор, шейхамы хакити, имадали, бусулдин хаити, шейдеш что харца дишто, Коран датадати, шейлил бу харца ник бадабати, там док кудиша на баат дехи, фаддер али дахати, ниснир али дахати, динс хастер шей дадехти, там он кама баш хакити, вай мегжбукш алхамдулилlah. Шей безболи бадла хажитарикат билдейт, хажитарикат билдейт. شيء بيزبوش طريقة يوسف طريقة بيلديت أحمد در بيلديت حسين در بيلديت ديز شو طريقة ديز شو قرآن سند شيء بيزبوش شيء نقول بيلديت